ceantar creigech na núntas ar chósta hir na Éirinn. Seo an mBoirinn. Ar a chéad éachant is áit laum scéardúlaí gan mór an baithinte, ach fear ní scéirir. Tá cuidas na créatúirí is cúthailí in Éirinn ag marachtant I dtír aitseo na gcollchoill. I dtír gan am I meas caisleán agus tuamaí ar sean is ar sínsir. Cai gach é ní aig go chuairt ar stirmeach a Feicfear agus gálaí gaotha an Atlantic. Le tacht slán sa riocht creigech seo ar an imil is siar san Eorp.